Hello. Moilan te ümei salam jai tamnang. Tao video ja yah pei ngohnang hatüowa Yongkao Baptist Church teman RCC yopnok woilak jingne she temporary khümjing tüo kih-e hongnyih mewange linge peipu nyih peli tenyih hatüo kih-e yao hane tenyih shopu jeng hatüo inang. Üne Yongkao she iwante Konyak yo me ükümpa ching ja ngohnang, ünyu hatüo me chungai lam mo yonge chingjai maolaopu ja ngohnang. RCC yopnok woilak jingne-a teman yonge mang jali-e tüoke ngohnang. Kahwange moimanpu kaiye Yongkao pumeinok te, Yongkao te Kahwange shüpshepu kaiye RCC khümjing woilak jingne hatüoke wang ngohnang. Tüokhei me moilan-e Yongkao Baptist Church jingne yoppu me. Utu side te khotom hoi kena uthi na ase. Ephale khotom hua nai. Utu side te khotom hoise. Utu laga side khotom hoise, ephale khotom hua nai. Side side te olop khotom hoise. Etu side te khotom hoise, hoile bi etu hi ase, khotom hua nai etu toh. Etu side te khotom hoise. Ephale khotom hua nai. Ekdom bhal. Khotom hobole ase de. Khotom hobole ase.